Maxime, teie mahana, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia teie mahana nō tā tātou mau piahi ISEPP nei, te parau nō te aupururaʻa i te nātura. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Nō te arutaimareva, e, nō te arutaimareva. ʻAita, mea faʻahiahia roa, i roto i te faʻanahoraʻa i tā rātou, nō te hōroʻaraʻa i te tahi hiʻoraʻa, nō te faʻatanotanoraʻa i tō tātou oraraʻa, e tā te aru e hōroʻa ra nā tātou. Teie nei te manaʻo roa vau i roto i te faʻanahoraʻa tā rātou. Tei niʻa rā rātou i te hōroʻaraʻa i te tahi faʻanahoraʻa, nō te faʻaravehiraʻa ia rātou, e ʻaore rā nō te ʻimiraʻa i te ʻite nō rātou, nō tā rātou parau tūʻite. Nō te mea tei niʻa rātou i te parau tūʻite faʻatianiani. ʻEre? Teie nei, nā roto i te mau ʻohipa, e hiʻohia ai ē, ʻua ʻite ānei rātou, te haere i roto i te tahi taiete ʻohipa, nō te faʻatianiani i te tahi ʻohipa. Terā, hōhonuraʻa, nehenehe parau nō terā, ʻua rave rā rātou i te parau nō te arutaimareva, nō te faʻanaho, e nō te hōroʻaraʻa i te tahi hiʻoraʻa ʻē atu, ʻo tei mātauhia e rātou i te hiʻo. Roto i te tahi manaʻo tā rātou e faʻahiti, ʻua tae roa tō tātou fenua i teie mahana i te viʻiviʻi, te tumu ia te parau nō te ahuraʻa te paraneta i fā mai i teie mahana. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i terā tuhaʻa? Mea manaʻo rahi, nō te mea peretiteni ʻo nō hōʻē tāʻatiraʻa nō te Tuamotu, i te parau nō te pārururaʻa i te arutaimareva, i te feruriraʻa e faʻanaho i te tahi faʻanahoraʻa, ʻeiaha tō mātou mau motu i te Tuamotu, ʻia tomo i te miti. ʻEre? Teie nei, tei niʻa vau i terā faʻanahoraʻa, mea faʻahiahia roa te raveraʻa i tā rātou, nā hea rā te tarani i te mau ʻohipa. Nā roto ia i te tahi faʻaotiraʻa pāpū e rave tā te taʻata e rave. Tae noa atu i te taʻata tātaʻitahi, mau taʻata rā e faʻatere ra ia tātou, ʻia faʻaʻohipa rātou i te mau ture, i te hutihutiraʻa i te tariʻa o te mau taʻata, ʻia faʻaroʻo rātou ē, ʻeiaha e hue noa i te pehu, ʻaore rā, ʻeiaha e rave noa i te mau mea e viʻiviʻi ai tō tātou paraneta. E manaʻo nei ʻoe, ʻaita tātou e tiʻa roa ra i niʻa i terā huru tiʻaraʻa i teie mahana, te haʻapaʻo maitaʻi i tō tātou arutaimareva? ʻAita roa, nō te mea, ʻua tiʻamā noa te taʻata i tāora i tāna mau pehu i te mau vāhi atoʻa. ʻIa horo na ʻoe i te tahi taime nā niʻa i te pereʻoʻo, e ʻite ʻoe i te tahi mau taʻata e tāora ra i tā rātou mau ʻaoʻao i rāpae, tāora ra i tā rātou mau mōhina pape ānei, mau mōhina pia ānei. E ʻere te mea tano terā, terā mau mea, tē vai nei te mau ture, e nehenehe e faʻaʻohipahia, ʻia hutihuti i tō rātou tariʻa. E ʻere te tuteraʻa nō te tute noa. Hutihuti rā i tō rātou tariʻa, ʻia faʻaroʻo tātou ē, ʻia hue ʻoe i tā ʻoe pehu i rāpae, ʻia hue ʻoe i tā ʻoe punu pia i rāpae, e riro ʻoe i te haʻapūai roa atu i te ahu o te paraneta, nō te haʻaviʻiviʻi, e nō te faʻatomo i tō mātou mau motu i te Tuamotu, e terā mau pae tātahi tā tātou i Tahiti nei, e riro i te tomo. ʻUa ʻite tātou te mau mahana ua i maʻiri aʻenei, ʻua tomo roa te tauraʻa manureva i te pape. I niʻa noa i te faito, e 50 mētera, 50 tenetimētera te miti ʻia maraʻa niʻa, ʻaita ʻōna e hoʻi faʻahou, ʻua tomo tā tātou tauraʻa manureva. ʻAita tātou e rave ra i te faʻanahoraʻa, e ʻaita te faʻaotiraʻa pōritita e faʻaoti ra ē, nā ʻō tātou, e huti te tariʻa o te feiā i te faʻaroʻo. E hoʻi roa tāua i te matahiti i maʻiri, ā? ʻUa tupu teie faʻanahoraʻa i te fenua Farāni, parauhia COP 21. E ʻere mai roto mai teie mau pātireia rarahi i te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia iti mai te viʻiviʻi o te ao, o te paraneta? ʻOia, parau mau te reira, te reira te tahi manaʻo i tāʻu i parau i roto i terā mau rururaʻa, ʻua tiʻa atoʻa atu vau, ʻia nehenehe te mau fenua rarahi, ʻeiaha e pari noa atoʻa i te mau fenua naʻinaʻi. Terā rā, ʻeiaha atoʻa te mau fenua naʻinaʻi manaʻo ē, ʻaita rātou i roto i te faʻanahoraʻa. Tā tuhaʻa maitaʻi rā. Tā tātou, e rave tātou i te tuhaʻa e au ia tātou. ʻAita tā tātou mau fare rarahi faʻaviʻiviʻi nei, rā nā tātou i te parau nō te mau, nā roto i te reo farāni, te pū ito uira ʻātōmī, ʻaita tā tātou. Te vāhi rā e haʻamauhia ai te ʻātōmī, i ō tātou. E tiʻa ia tātou ʻia parau ē, e hana riro faʻahou. ʻAita tā tātou usine, te mau vāhi fenua mea fare rarahi e haʻaviʻiviʻi nei te reva. ʻAita tā tātou. Tē vai atoʻa ra tā tātou pereʻoʻo, nō roto mai i reira. E rave tātou i tā tātou tuhaʻa, e ani atoʻa ra rātou ia rātou ē, e rave anaʻe tātou hōʻē, e rave ia rātou 100. Te reira ia e tuea. Maxime, e aha atu ā te tahi mau manaʻo nō ʻoe, nō te pūʻoiraʻa mai tā tāua tāʻoraʻa parau? ʻOia noa manaʻo ē, tō tātou nūnaʻa, e huru ʻōna mai te māmoe. ʻEre? Parau anaʻe te tīaʻi māmoe, nā ʻō tātou i haere, e haere rātou. Teie nei, mai te peu e hiʻo tātou i te mau tīaʻi māmoe, ʻaita e tano ra, ʻeiaha e ʻāpeʻe faʻahou. ʻAita anaʻe rātou e parau e faʻaʻohipa. ʻUa ineine te mau ture nō terā. ʻAita anaʻe rātou e faʻaʻohipa. ʻAita anaʻe faʻaʻohipahia. I niʻa i tō tātou mau nūnaʻa ʻia faʻaroʻo tō tātou mau tamariʻi. Tamariʻi terā nā te mau feiā faʻatere. ʻAita anaʻe te tamariʻi e faʻaroʻo, e tano te metua e hutihuti te tariʻa. E tano te metua ʻia faʻaʻāvī, ʻia haʻahepo, ʻeiaha rā te parahi roa. Hutihuti noa te tariʻa.